Khasi Student Union kelap pelong ya kejingyat baikba batur syayeng darbar thawang ban persya ya kejing temu jong sarkar ban benjur ya ka amendment jong ka Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Act arjar pesau berbawan ra ya kelintirel hagi than rilom jentia handai shoban poi halat rilbong lakhang lat no deki bod district bat ki pulit ka KSU kala dawa na sarkar bakan weng no ya kejing penkala ya ka MSIPF da ka bakno bakani kan ai board ya ka IMA bahkan thiet bahkan ai jaka ya kinong kan chaukam kablang persya ya jing temu jaka Meghalaya Land Transfer Act habai krem ba kinong thok khobor presiden ka seng ba lombok star marngar ulong ba ka seng hi ka persya jur ya ka MSIPF badru ka jingwan ra ya kelintirel ha kino benta jang ka rilum khasi ba jentia bandawa ya ka sarkar ban pendu no ya ka amendment jang ka MSIPF namar kadika an yak jakor bat ka ba persya ya kirilum ulong ba ka jingpen kha ya kilan bank kadai kabama ba namalada aiwa ye bon eka kajaka shakinong kan show kam shimen kalong gajing do nong ulong ba gajing wanra e kalintirel kan kham bon gajing ta namar kanang wanra e gibreu banabar bat ngin sakla rit pa Nagaliang terkeseng ni ladep ai ki cinto semut sokar di kolom ni pa tidak ba de terdius ko kau ngi nak bi renti ba sokar kalmada ekonomi ka ande ki ban yada ban ketiu ni kita renti muluk surai ba pet ba ni ka amendment ke ni ka hak ka wara ka sokar dai ba sudi la cakap di ikran tu pangkal di wara ni ki ban ketiu ko cala ban beli da jingkang da agam ajam mereka jingkli mak bo sebab kolom ba di banting kan sakar ka dulu bikas ki samla kasih video kam da jam sini senan plan pada ba ko telah ini cuma toy ba ko jalan ya ini cuma toy bitrai juga dulu kita jo kita kadang juga seng ka selesai ba kene ka anje dam panam bilam cakap puta juga beri terus bagi tua senang Quran kiban benda ri tua senang Quran kiban ya dah kena kami nanti kita Quran kemana akian kibala bantai la banjarak sa kejelah dari kembolong mata kibara bet kian itu balik kambian ba waktu dia pet ha kena Europe ba an paniat petang katu kanut diberi buat non menu pula menuju lagi kaan iu ko kata kemudian suka an berkentiu banyada jadi beri kaan berdilam paniat kerja jadi lo kata kan ngrem nagel yang seng taksi kum kadak ni wan ban so tak ni cari kuat tur becu sitai dari gidang ya kenti berjajai kelas sokar ka kang selek kelut kang sap nanti ye ti je personal nagel yang seng ngan sesiam gelak di kuai pat sejam andai tangkuai menteri seborok menteri sokar ba kuat songrel palat yang sangen udah kecil sepang nanti dah kaki isu kadon hakeleng jong pring terap bat mide dang kawai da kemai mimi dang kawai tolong kami om na du bami di konsep pajengkran menteri jong sarkar pada negara parti UDP wong baki afsaja ni kuat menteri ki manu kita afsaja panam persang ya keban haria kerja ni diron ka hok pan tersular haknu sarkar namdon menu pelak ban khang ya ki isu hanu sarkar apa giyang persa anu jengma ap ya kerja KLP ngin ya keren su uskunno sarkar lepas lalu ajar kendai dari kemata gari dengan baik ba kasyong akti jong sarkar dia imak kemakilik sa Delhi kibakim ya keren di tangga KLP ya keren sa tira di nilar keren sa sarkar la keren saya ba kata kalai sepak keluar ba sarkar dia kadap ai nam tar national direct filpan khaino pan da KLP atau pun mesti baik lagi ya keren kat bagi an kanun ke tempat yang kuah keren viral wajah ke an adon dupa ke MRC na dupa kan lero i mesek suduk sak tinggi keren suku Tementah kerai kinyelek penuh ya. ngin sapet ni sesengap tu ke bami nang ni ni dang hak video government ki dang hak ni sapet ke dekat ke hak karwo ko jingi long scrap no gani ni sapet ke badi penyak Bisi botem seborok ki dekot ba sarkar sibit sawaji kan kot keren je keseng bat ngelet bitang kawai ke jemut
Syukur pat kidkot tumilong biasa kat penang yakran sebet po sekretariat tu ongit ba kidkot kan ya abis po kabar sekretariat bat kai bami kata yakran na kaliang juni gom kinilam sebenarnya pentip kidkot baro bat yaka tada kai bami ta bam bom tu na kaliang kaseng ni sesong ni seperkat da goi pat kilat nanti senjam nang ni syakmat na syukur tu tang tai dikot ginlong biasa up ay kawaga bagkaray biyami sibet ikran bersarkar ng seperkat ay bami nak taga jing ikran sibet por sa buji boleh subut Ya pemerintah apa ni dengan soalnya punya peran ni. in up sipor atpor ng sa pet kalong kaman kuno Peran rekod biang kami kata. Biang. Tambah kawai so pi ba ya kan ikaan ngila ada puli kan kendon iwe bangilai kendon gi bakta mat yong bahaya ka. Jinglong try ke jingi kendon ko siap bagi nyai persya abet kita kendon lada ngilet sibet sekretariat bagi kuat ipi kita korup punya don lang balade biang ke jingi keren kan biang lada kam biang kamu ngi hapat pen kre biang pada segi gue pat kilat jingi ki ya menjor